Chwng tini Sipaijala district ni under o chwng total tinta constituency twi chwng kaisa kotor bike rally khaina thangwi tongo. Aboni main uddesyo wngkha chwng thangnai Khumulwngo BJP rokni je kaisa rally, a rally o norokni media through twi nukha, hardly 1000 wngano. Chwng tini abono chwng tini sadharanto chwng rally, bike rally simi phunukgano prai 3000 above, more than 3000, 300, 3000. O bai khe chwng tini oro gathering khaimani bisingtwi khe chwng SP office theke suru khlai ayang nini Tamnaichori lam, Gulagati, abai khe chwng ekta borokno message rwnai chwng obo wngkha chini bubagrani je phan bwswk chwng phunuknai tini. Bo jagani simi se wngnai. Tini chini Pathalia Ghat, obo wngkha Gulagati assembly ni under o khopjajak main road gana o je oro Ujan Pathalia Ghat, Dewan Bazar je hwnjakmani, oro mato chwng tini oro kuthumlai tongo, chwng tei bisi kwrwi kha, tei swrapsa bisingo chwng bike rally chwng phunugwi rwnai hai se. Bo bisini phai manjak? Oro bo bisi ya. Oro chwng tinta constituency, Amtoli Gulagati, Takarjola, Pekorjola, Janmajoy Nagar. O tinta constituency ni bisingo jara chini je warrior, youth theke suru khlai, mothani je warrior, chwng jotono oro kuthumlai tonglaio. Abono saimano chwng o je kuthumung bisingtwino nokni media through twi lukurokno sana muchungo Tipra Motha je chikon sa party hinwi mani obono chwng tini phunugwi rwnai, sadharanto bike rally ni bisingtwi phunugwi rwnai. Ar bwskango 14 tarigo mass gathering wngna thangwi tongo Khumulwngo, a jaga komse kom chwng 50,000 chwng gathering, mass gathering khai phunuknai. Tar mane poriskar chini je Tiprasa rok, chini jonogon, public rok, bubagrano bisas khaio, bubagrani je khorang, bubagrani je sanmung, je odhikar Tiprasa rokni bagwi, abo kintu public bo tabuk phano bubagrani logi tongo, bubagrano hamjago. Aboni bagwi ang khapangni takhuk tei bukhuk songno nokni media ni through twi sana muchungo, bwskangni nirbachono je BJP rok je ADC o BJP rok jodi 28 ta seat phaina hinwi samani, obono murtur jobab ma rwnai, ar 28 ta, chwng Tipra Motha 28 ta ni bisingo chwng 25 ta seat tuai phainai, abo chini Tipra Motha ni report ya, IB ni report, central ni IB ni report onusare chwng Tipra Motha 23 ta already kwplai. Chwng 23 ta bai thaglak, chini je kisisa je kunu jagao kisa short mung tongmani, mane kisa public no bisingo kisa message rwmani a jagao chwng kisu wngwi tongmani bagwi, a je jagao je duita abo chwng kwplai. Phiyaba chwng 28 ta, 28 ta hinya chwng 28 ni bisingo 25 ta tuai phainai. Obo karon public bujikha, public tamni bujikha, BJP rok sao tamo hwnwi jonojati rok, BJP rokni main mudda tamo ADC dokhol korte hobe. Manik Saha, Tripura rajyoni mukhyamantri Manik Saha, bo tamoni saka ADC dokhol korte hobe. ADC no tamoni dokhol khainai? O ADC Tiprasa rok bai already dokhol khaijak. Tar mane boni je kok, boni kok wngkha ADC o general rokno sitogwi dokhol khainai hinwi kok samani. Ar tei kaisa kok, Roman script, ADC o BJP government phaiya khe Roman script dibona hinwi sao. Roman script riya po, Tiprasa, chini Tiprasa jara pori tongnai rok 99% Tiprasa rok Roman script no naio. Roman script bai chini kokthai, chini Kokborok hapio. Kok chini je tun je sanani chwng abono chwng srai srai khe Roman script bai mano, kintu Bangla horop bai kunu dino srai srai wngmaya. Bhasha Commission porjonto report ma rwkha, Roman script bai no chini Kokborok sanani ba swinani bagwi subida. A jaga Manik Saha gosiya, tar mane Manik Saha chini Tiprasa rokni je odhikar, chini je sujog subida je nai tongmani, abo bonchito khaina bagwi borok ADC o habwi tongo, ADC o bibhinno rakame, tamo nai, joining, fake joining nai tongo. Norok joining o nukha na norok. Je joining rwnai rok, Bo kamini si siniya. Tabuk romni oro Takarjala joining nao bo jagani. O koni Mandai ni se tukai oro Takarjala joining nao. Are Takarjala ni joining nani ba Takarjala ni borok no, Takarjala ni je constituency ni under je voter tongnai, borok no report nani. Jema ayang koni ba, Mandai ni ba tukai report ba. Tar mane borok ni hauta ba tamni tei kaisa jaga ta tuphai oro joining phurugwi mane Tipra Motha o kwrwi khe hinwi sanai. Kintu public bebakno bujijak. Aboni bagwi khabang takhuk tei bukhuk chwngno ang kok kwchangma muchungo. Bwskangni nirbachono Tipra Mothano chwng sorkar gothon khaitwi phainai ar 2028 o mukhyamantri chini Tiprasano swrwngna, swnamnai abo bubagrani commitment no chwng abono chwng success khainai. Aboni bagwi khabangni takhuk tei bukhuk no obono ang nong thani khulumung yapharo, norok jotono chini bubagrano logi rwbaidi, chini bubagrano hamjakbaidi, chini bubagrano ekmatro chini Tiprasano mwthangwi manai, chini odhikarno rwi manai, aboni bagwi bwskangni nirbachono kwplai khaina nangnai, obo jotono ready tongbaidi. Hambai.